Ufunuo wa Yohana mlango 21 ikasema, kisha nikaona pingu mupya na inji ya kwanza mupya. Wewe na mimi, Mungu alisema ya kwamba hii ni pingu mupya na inji, na hii inji ni hapa duniani. Watoto wangu, baraka zenu siongeze miaka enda na rudi. Vyote hata wachukuu wangu wote wa boma hii, Mungu awabariki sana, awabariki, watie mioyo na walio mbali hata nje wote. Nimetangaza. Haleluya. Tusimameni na tuombe. Baba wetu Mfalme, na kushukuru wewe ni Mungu uliye hai. Hawa watoto Baba wabariki na kuwainua, hata wote kina wote wachukuu wangu, hata wote Mungu wabariki, walio mbali wote Mungu simama na hao ni wachukuu wangu wote, hii dunia nzima. Baba nasema asante, hata kuchukua watoto wangu Derevin na Dorcas mali waliko Bwana, wewe Mungu wabariki wachukuu, wabariki mashambani, wabariki. Amen.